မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ မင်းပြည့်ရှယ်ရီငါကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီနေ့တော့ ကျွန်တော် အာဍာနတိယသုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါတယ်။ Appadannehi nāthatha dānehi tāduddhamhi amanussāhi santehi tathā kibbidakāribhi parittaṃ sattadānaṃ ahiṃsāya saguṇadiyā yanti dīghimāviyo parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, likhitābhissa namatthu sabbabhūtānukampino, vippamuttassa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vutthimato, kassapattassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā sammāya vigatā yathā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassāmi gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasārasaṃ. Etesiññe sattā buddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe sattappurisa vedārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti attamanātthānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadante te parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhamme aṭṭhārasa nāyakā, paccekānarakkhānupetā tiṇṇannubhāsitā. Brahmappabhāya suppabhā sabbe te munikulamānā, buddhā sabbe vino iti sabbe vināsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, paṭipannā mahiddhikā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyanā, tejā santirajā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā suvaṃ, tehi samrakkhito santo mutto sabbabhehi ca. Sabbarogavimutto sabbasaññāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca sukhī bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, pacchimena dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vaṇṇā ita ca sane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ.